institutions will not be enough to bring about change. เขาบอกว่าจริงๆสิ่งอย่างที่เรามีในรัฐบาลหรือแบบโครงการอะไรนั้นเราอาจจะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงใหญ่เท่าไหร่ It will take people to bring about change in people and communities to bring about change in communities. จริงๆความเปลี่ยนแปลงที่ดีก็จะต้องการคนที่จะมาอยู่และก็จะอยู่นั้น We also take holistic strategies. จะใช้แบบสิ่งอย่างที่แบบholistic All of life. สำหรับทั้งชีวิตใช่ไหมคะชีวิตของเราก็ไม่ได้เป็นแค่สิ่งอย่างเดียวแต่ว่าเป็นแบบทุกอย่างในชีวิตของเราก็ต้องการความเปลี่ยนแปลงของทั้งชีวิต We can't just give a fish and do relief. เราที่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเราแค่ไม่ได้แค่ให้เงินหรือให้คุณอาบอกว่าให้ปลาใช่ไหมแค่นั้นเอง We have to teach people how to fish. เราต้องสอนแบบตกปลาใช่ไหมไม่แค่ให้ปลาต้องสอนตกปลาใช่ไหม But more than that, we have to ask why is it that there are so many slums? Why are people not getting the fish? แต่มากที่สุดเราต้องถามว่าทำไมมีชุมชนแออัดเยอะมากใช่ไหม I mean, also then have to model viable alternatives to what's currently going on. ก็เราต้องหาสิ่งอย่างแบบอื่นๆที่เราจะทำได้ที่เราจะแบบความช่วยเหลืออื่นๆที่เราจะทำได้ But we have to not hold on to those, but allow movements to emerge within poor communities that can be owned and run by themselves. แล้วก็เราต้องแบบให้คนที่อยู่ที่ชุมชนเองใช่ไหมเขาจะได้ไปแล้วก็ช่วยคนที่ของเพื่อนของเขาเองใช่ไหมคะ We can't control and institutionalize people. We have to liberate them and see real freedom come. มันไม่ดีถ้าเราแบบเก็บไว้ของเราเองความช่วยเหลือของเราใช่ไหมไม่ดีถ้าเราเก็บไว้เองแต่เราต้องการให้คนอื่นเข้ามาแล้วก็ให้เขาแบบช่วยเหลือคนอื่น And in big and small ways, in Contoya, we see some of these things happen. แล้วก็ที่คำโดยจริงๆเราเห็นผลที่ดีมากแล้วก็เราเห็นคนที่กำลังช่วยเหลือ I think of the freedom that many of our young men have in coaching football and teaching football and how they've taken on the best in Thailand and beaten many of them. เหมือนพี่ๆที่อยู่ข้างหลังที่เป็นที่ทำฟุตบอลใช่ไหมคะก็แบบนำเด็กๆที่เล่นฟุตบอลแล้วก็ผ่านแบบ I think of so many of the children who've grown up and learned at the school and are now have their own jobs and are helping other people with jobs as well. แล้วก็คุณแอชเขาคิดถึงเด็กๆที่เขาเติบโตแล้วก็ไปโรงเรียนที่นั่นใช่ไหมการโรงเรียนที่ตอนนี้เขามีแบบงานอาชีพอะไรต่างๆ I think of Tontoy Handicrafts and how that's employed so many women. แล้วก็มีคอนเทนต์แฮนดิแคปที่คอนเทนต์แฮนดิแคปด้วยที่แบบให้งานให้หลายๆคน I think of what Puma's doing and with helping hands, not just the business itself, but being able to help other people do businesses as well. แล้วก็คิดถึงพี่ครูด้วยที่เขาทำงานของเขาเองแล้วก็เขาช่วยเหลือคนอื่นที่อยู่ทำงานด้วย I think of the Friday night church that we have and how people come together to pray and support each other and see change happen. เขาคิดถึงเข้าแล้วมีโบสถ์วันศุกร์แล้วก็เห็นว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงที่ดีมากเกี่ยวกับความรักแบบนั้นเกี่ยวกับโบสถ์นี้ Lao Tzu, a Chinese philosopher, once said, "Go to the people, live with them, learn from them, love them. Start with what they know, build with what they have, but with the best leaders, when the work is done, the task accomplished, people will say, we've done it ourselves." มีความพูดคนหนึ่งที่มาจากจีนใช่ไหมคะแล้วก็คนนี้เขาเป็นคนจีนเขาบอกว่าสิ่งอย่างที่ดีที่สุดใช่ไหมก็คือไปอยู่กับคนในชุมชนของเขาอยู่กับเขารักเขาแล้วก็เรียนจากเขาแล้วก็เริ่มต้นกับสิ่งอย่างที่เขารู้แล้วก็สร้างสิ่งอย่างที่เขามีแล้วก็ช่วยคนที่จะนำเขาคนนำในชุมชนของเราช่วยเขาแล้วก็เวลางานก็เสร็จใช่ไหมอันนี้ก็แบบสิ่งอย่างที่เขาจะพูดว่าเราทำชุมชนของเราทำด้วยกัน I do want to thank so many people for this book becoming possible. My supervisor, Ross Lang, is not here, but
his incredible patience with me for Melbourne. Well, it was called Melbourne College of Divinity, affiliated with Melbourne University when I started, but they actually changed the name. It's now MCD University of Divinity, almost done. So that'sคุณแอชคุยเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยของเขาที่ช่วยเขาที่จะเขียนหนังสือของเขาแล้วก็เขาอยากจะขอบคุณหลายๆคนที่ช่วยเขาเขียนหนังสือ I do want to thank publishing team and here tonight Jody is here somewhere. Jody was really important bringing it all together. Les in the production all kinds of people really. A whole team of people read and reread. Rod Sheehan, I think Rod is here. Rod did a whole lot of the charts for me. I'm getting some people out. Carter, of course, brings the night together. Please give Carter a big round of applause. I'm not sure if I missed anybody out. Probably not. But Angie's giving me don't worry. Oh, I should thank my wife and family. And quite seriously, there's no way you can do this kind of endeavour without the supporting of your family. It's and demanding, particularly the last 12 months of PhD was incredibly stressful, and as well as living in the community that we do and the opportunities we get. So I'm incredibly grateful for that. สิ่งอย่างที่เขาเห็นว่าสำคัญมากที่ทั้งครอบครัวของเขาอยู่ด้วยกันทุกคนเลยแล้วก็ช่วยกันช่วยเหลือพี่ลุงค่ะ My wife is a force of nature. เขาบอกว่าเองที่เป็นแบบผู้หญิงที่แบบทำงานแรงมาก What's the word for force of nature in Thai? What's the word? It's a storm.พายุเหมือนเป็นเองที่เหมือนเป็นพายุWe've got a few other people who are going to come up and we're going to have a panel now, a discussion about slums and what this means for the world. Rod, would you like to come and join us, please? People get a chance to ask questions. There's a microphone there. Rod and Jody and Pooh. You needed a tie here. My tie is so bad. No, go. Because it's good. Okay. Okay. Rob, okay, at that's the okay. far end, Okay. you're up in Thank you, Mesa. Can you tell us a little of your life there, and you're going to make a short speech now. Yeah. G'day, I'm Rod. After 7 years with Ash in Klong Toi, working there and at the community centre, myself and Murray and now with my wife Lexi, we're up in Mesa on the Thai border, working and living basically in no man's land. We're in between the river border and police checkpoints, and it's a place that's earmarked as the next special economic zone for development for Thailand, and so there's a lot of factories there, and primarily our neighbours are factory workers and migrant factory workers, and so we live there and try and, I guess, share life with them and try and respond to what are the needs of the community there. Mesa is a town which is, according to the statistics, about 120,000 Thais, but there's probably at least 100,000 Burmese migrant workers hidden away in factories there as well. And so part of our role there is getting to know who our neighbours are and gaining trust of factory owners and being able to see what are the issues there and assist in whatever way we can. And so that's we've just been there for a year and a half now so far, and loving the work Okay, Jody. Sorry. Ash, you is the same. Okay. I'm not sure if they've spelled Rod's name right, because it says Rod Sheard, but I think it should be Rod Beard. Sorry, I couldn't resist. I'm Jody, and I've been... Thanks, Murray. I'm Jody. I've been living in Klong Toi Slum for 5.5 years with my husband and 3 girls. And
Yeah, one of our major projects is Second Chance Bangkok, which many of you have been very good at supporting, and yeah, that's just a brief summary. Okay, thank you. And our special guest, I suppose you might say, Kun Pu. สวัสดีค่ะผู้เกิดที่คลองเตยแล้วก็เรียนแล้วก็โตอยู่ที่นี่ประมาณ12 ปีที่แล้วผู้ที่ว่าผู้ขายอาหารตามสั่งที่ร้านอาหารเล็กๆในซอยในชุมชนแล้วตอนนี้ก็จะมีมิชชันนารีกับคนออสเตรเลียแล้วตอนนี้ก็ประมาณ5 ปีที่แล้วปีที่แล้วก็คือราคาอาหารที่ตลาดก็คืออัพราคาขึ้นก่อนหน้านี้ก็ทำงานตั้งแต่ประมาณตี 5 ถึง 3 เริ่มตี 5 6 โมงแล้วเริ่มขายแล้วก็ถึง 3 ทุ่มรายได้ก็เฉลี่ยประมาณ200 กว่าบาทพอ5 ปีที่แล้วเนี่ยราคาอาหารแพงขึ้นก็จะเหลือวันละ100 กว่าบาทShe's explaining how she used to cook in her home for, that was her business, she like made food, and a few years back she went to the market and the food prices really increased, and so she was explaining how like just paying for something in particular maybe it went up really significantly, and that really affected her life. แล้วตอนหลังเนี่ยก็มาเจอคุณแอนตี้กับคุณลีแล้วก็คนออสเตรเลียก็คือแบบมีไอเดียว่าเปิดโรงเรียนสอนทำอาหารไหมตอนแรกก็ไม่แน่ใจก็แบบขอพูดไม่ค่ะเราก็เซ็นประมาณปฏิเสธไปประมาณ 4-5 รอบ And so that's when she met the Barkers, and Angie was the one that suggested, what do you think about doing a cooking school, because they knew that her cooking was such amazing food. And she said, no, I don't think I really want to do a cooking school. She said she refused about 5 or 6 times. แล้วก็ตอบไปว่ามันไม่ได้นะถ้าเราจะมาทำกิจการเกี่ยวกับอาหารเนี่ยแต่ว่าถ้าทำกับคนไทยโอเคไม่มีปัญหาแต่นี้ก็หลังจากนั้นเลยขอโทษจริงๆว่าทำไม่ได้จริงShe's like, I can cook for Thai people, that's fine. She goes, but helping foreign people learn how to cook, I can't do that, sorry. She literally said, I'm so sorry, but I can't do that. แล้วก็เหตุผลที่คุณเอกที่พูดว่าถ้าเผื่อเราทำเนี่ยมีคนทำงานกับเราหลายคนนะแล้วก็จะทำให้เหมือนชีวิตเราดีขึ้นมีวันหยุดแล้วก็เหมือนมีรายได้ที่ดีด้วย She said that Angie said to her, if you start this cooking school and it really took off this successfully, then you would be able to just really have such a different life, and you could take days off and you would be able to make more money for your family. คือตอนนี้มีโรงเรียนสอนทำอาหารแล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแต่ทำให้คนรอบๆข้างตัวเรามีชีวิตที่ดีขึ้นด้วย So she said, now that I have this cooking school, not only has my life significantly gotten better, but the families around us, or my neighbors, their lives have also improved. แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่มาตรงนี้ที่ว่าน่าจะหลาย% ที่เป็นนักเรียนของผู้แล้วก็สนับสนุน She said she has to thank people in the room who have been her students before in the cooking school. She said, I'm sure many of you have been her students before. She has to thank you for that. แล้วถ้าขอบคุณจริงๆถ้าเราไม่มีเพื่อนแล้วก็ทีมงานแล้วก็ทีมคนที่ดีไม่มีวันนี้จริงๆขอบคุณทุกคน She said, and if it wasn't for her neighbors, her friends, the Barkers, she wouldn't be here to this day in the way that she is. Okay, you ready for questions, Ash? Folks, if there are people here who want to know a little bit more about slums, obviously, I might hit you were the first one. You talked about slums are growing at a rate of about 100,000 people a day. Bangkok is a big city. I think officially it's about 5.5 million people. Unofficially it's about 10 to 12 million. You've lived down there for 12 years. Sorry, 10. Are you seeing more people arriving there? I mean, presumably there are, you talked about tipping points. It looked as though late last year we could have a crisis, that we could have that flood that obviously
ravaged the lower